Үтүө күнүнэн күндү Качакат нэһилиэгин олохтоохторо, ааҕааччыларбыт. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүгэр Өксөкүлээх сардаҥата диэн акцияҕа кытта кэлбиккитинэн эһигини эҕэрдэлиибин. Өксөкүлээх сардаҥата сыл аайы үгэс курдук маннык умайа турарыгар баҕарыахайын уонна биһиги бу акцияны биһириибит. Аан дойду бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллибит саха ырыаһыта, хоһоонньута, айар тыл аҕата, саха бастакы үөрэхтээҕэ, интеллигенэ, саха литературатын төрүттээччитэ, көрбүөччүтэ, бөлүһүөгэ Алексей Алексеевич Кулаковскай-Өксөкүлээх Өлөксөй бастыҥ айымньыларын Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгэр суруйбута. Биһиги онон киэн туттабыт. Алексей Алексеевич Кулаковскай эһиги билэргит курдук, уһулуччу суолталаах айымньыларын Өрүс бэлэхтэрэ, Ойуун түүлэ, Саха интеллигенциятыгар сурук диэн айымньыларын Хачыкаакка, доҕоругар, меценат, биир дойдулаахпытыгар кэскиллээх, прогрессивнай өйдөөх-санаалаах үлэни саҥалыы тэрийээччи Семен Петрович Барашковка олорон учууталлыы сылдьан айбыта. Биһиги онон бу маны аллахай суолталыыбыт. Дэлэҕэ даҕаны ойуун түүлүн, дьон үйэ айымньытынан саха интеллигенциятын суругун хас биирдии саха ыалын күннэтэ туттар, дьоһумсуйан ааҕар кинигэтэ, дьиҥнээх сүбэһитэ диэн сыаналыахтара дуо? Саха норуотун икки чулуу дьоннорун сирэй билсиһиилэрэ, таһаарыылаахтык бииргэ үлэлээһиннэрэ түбэспиччэ суол буолбатах. Дириҥ силистээх, мутуктаах. Өксөкүлээх Өлөксөй уонна Хачыкаат олохтооҕо Сэмэн Барааскап истиҥ доҕордоһууларын үйэтитэргэ, үөрэтэргэ, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэргэ, кинилэр үлэлэрин сырдатарга биһиги бары үлэлэһэбит уонна үлэлэһиэх да тустаахпыт. Ол курдук Хачыкаакка 2012 сыллаахха Семен Петрович Барашков уонна Алексей Елисеевич Кулаковскай доҕордоһууларыгар аналлаах искибиэр арыллыбыта. Билэҕит Кивары сквербит ханна баарын? Саха сирин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев көҕүлээһининэн былырыын ыам ыйын 25-26 күннэригэр Өксөкүлээх Өлөксөй Саха сирин духовнай лидерэ диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи симпозиум буолан ааспыта. Бу симпозиум резолюциятыгар олоҕуран Хачыкаакка Семен Петрович Барашков аатынан көрдөрүүлээх хаһаайыстыба тэриллэн үлэтин саҕалаата. Салайааччынан Олег Владимирович Киприянов үлэлиир. Булууска мэҥэ таас туруоруллубута. Михаил Ефимович Николаев идеятынан Өксөкүлээх суола диэн туристическай маршрут тэриллиэхтээх. Өксөкүлээх суола туристическай маршрут сомоҕолоһуу суола буолуоҕа диэн баҕарабыт. Саха омук улуу суруйааччыбыт Алексей Елисеевич Кулаковскай айымньыларыгар тирэҕирэн, үлэни өрө тутан, аныгы олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылыы диэн эрэнэбит. Өксөкүлээх сардаҥата үгэскэ кубулуйан умайа турдун. Уонна эһиги болҕомтоҕутугар бу кэскили сырдыппыт уоттаах сулус диэн Семен Петрович Барашковка уонна Өксөкүлээх Алексейга аналлаах быыстапкабытын көрөҕүт. Эһиги көрөргүт курдук бу киниэхэ Качакаакка ойуун түүлэ диэн суруйбута диэбиттии. Ойуун түүлэ диэн суруйбута. Бу кинигэтин буоллаҕына кини Таалик 1910 сыллаахха суруйар уонна эмиэ кэннигэр буоллаҕына Хачыкаат диэн бэлиэтиир. Хачыкаат диэн. Именно Хачыкаакка суруйбута манна биллэр. Уонна буоллаҕына бу бу манна өрүс бэлэхтэрэ диэн уонна роман суруйбута поэматын уонна саха интеллигенциятын суругун эмиэ биһиэхэ олорон суруйбута. Бу айымньыларга биһиги диэн туттабыт, бу айымньыга биһиги мин этэрим курдук айымньынан ааҕабыт, били этэргэ дылы остуол кинигэтэ оҥостуохтаахпыт диэн этэбин. Уонна оттон биһиги биир дойдулаахпыт Семен Петрович Барашков үтүө аатын үйэтиппит, биһи краеведпит Герасимов Гаврил Михайлович буолар. Билэҕит кытта Герасимов Гаврил Михайловиһы бары. Кини буоллаҕына бу Сэмэн Барасков аатын үйэтиппитэ, кини аатын реабилитациялаппыта уонна кини суруйбут кинигэлэрэ бу тураллар. Билигин буоллаҕына биһи Качыкаат орто оскуолата Семен Петрович Барашков аатынан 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 дии, батта оскуола юбилейыгар Семен Петрович Барашков аатын биэрбиттэрэ. Сыл аайы Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүгэр кулун тутар 16 күнүгэр бу курдук Өксөкүлээх сардаҥата диэн Свет Кулаковского диэн акция буолар. Онон биһиги сыл аайы кыттабыт, кыттар дьон ахсаана элбээн иһиэхтээх. Уонна буоллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй уонна биһиги биир дойдулаахпыт меценат Семен Петрович Барашков доҕордоһууларынан биһиги киэн туттуохтаахпыт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Это хаамаайы киһи короче. Хаамаайы киһи диэн улаата буоллаҕына түптээн олорбот, ханна да үчүгэйдик олорор сирэ суох, туга суох киһи. Бу биир сиргэ бааллар, биһи курдук олор, биһи качкаакка олоробут уонна ханна да хамсаабакка олоробуппат да. Ону буолбатах кини турда бэйэтэ этэргэ дылы харандааһын тутта, лииһин ылла да туран баран хаалар. Таҥнар таҥаска оннукка манныкка наадыйбат. Ол сылдьан кинити бу дьон хайдыылаах дьону эккирэтэ сылдьан көрөн бу бэйэтэ бииргэ үөрэммит табаарыһа. Бу Барашковы кытта кини туохха реальнай училище бииргэ үөрэнэр. Ол үөрэнэ сылдьан өссө кини туохтуур туотай бу Барашков үөрэҕэр хаалан хаалар. Онтон бу Алексей Алексеевич Кулаковскай кэлэн кинини ситэн ааһан реальнай училищены бүтэрэ охсон баран баран хаалар. Оччолорго сэттэ кылаас кэнниттэн хайаан да реальнай училище диэн үөрэнэллэр. Ол бирээмэҕэ үөрэммиттэр. Ол онтон табаарыстаһан баран бу Барааскап баян Бодойботтон манна 14 сыллаахха көһөн кэлэр. 1914 сыллаах. 110 сыл анараа өттүгэр. Манна көһөн кэлэн баран кини бу манна биһиэхэ Хачыкаакка толкуйдаан көрүҥ. Саха сиригэр бу Дьокуускай да куоракка уот кэлэ илигинэ манна биһиэхэ атырдьах ыйыгар уоту холбуур. Локомобиль аҕалан. Онтон туохха Дьокуускай куоракка ити сыл 14 сыллаахха эмиэ ити алтынньы ыйга биирдэ холбонор уот. Ити куоракка сылдьаргыт буолуо куоракка аттахха ити ким Якутэнерго баарбат да ити туох иһинэн иһи оҕолор тохтуурунан кырыта ырыынак хабылаах ырыынак диэн баар. Ол онно буллаҕына туох сквер баар. Локомобиль турар, ол локомобиль туга диэн аан бастаан уоту ылбыт туохтара ол. Ол курдук билигин биһи буоллаҕына сылын аайы аны оннук биһиэхэ маны уот бастаан кэлбит буоллаҕына, билигин буоллаҕына биһи бу уоту биһи качкааттар Өксөкүлээх бу чүмэчитин тыыннаах чүмэчитин уматааһыммыт биһиэнэ суолтата тугуй? Биһиэнэ суолтата биһи Саха сиригэр бастакынан уот кэлбит туоҕа нэһилиэгэ буолабыт. Иккиһинэн биһиэхэ бу Качкаат сиригэр бу сүрдээх улахан айымньылар өрүс бэлэхтэрэ диэни кини бу Кулаковскай өрүһэ суох сиргэ улааппыт киһи алааска. Ол иһин хантан билиэй кини онтон манна кэлэн олорон онон-манан күүлэйдии сылдьан өрүһү көрөн бу өрүс устун борокуотаал айанныырын көрөн борокуотаал диэн уруйар элбэх туохтаах хоһооннордоох. Ол хоһооннортон ити биһиэхэ уһуллубута ити хаан улахана ойуун түүлэ диэн. Ойуун түүлүн маннык ырытан көрдөххө буллаҕына бу көрүү инникини көрүү эмиэ эптэ эмиэ прогрессивнай оҕус маннык бэйэтэ эмиэ туох баҕалааҕын суруйбут. Уонна буллаҕына бу Алексей Алексеевич биир улахан туга диэн наһаа хоту хоту эҥэргэ буллаҕына сүрдээх улахан гражданскай сэрии буола турбута. Ол гражданскай сэрии бириэмэтигэр кини тиийэн дьону аҥаардас кыһыл тылынан бу бандьыыттары кытта кэпсэтэн, аҥаардас тылынан кэпсэтэн, кинилэри билиҥҥинэн эттэххэ, туох этэй, эйэлэһиннэрбитэ. Мировой соглашение түһэрэн ол дьоннор норуот сэбиэскэй былаас диэки буолбуттара эргиэннэр. Элбэх киһини били гражданскай сэриигэ туохтар убай быраат аҕа уол утары турааһыннарын аймахтар утары турааһыннарын кини наһаа уус уран тыллаах буолан кини тылыгар киллэрэн ол дьону эйэлэһиннэрэн биһиэхэ ити хото эҥэргэ улахан гражданскай сэрии буолбата хаам улахан өҥөтө ол уонна ити Өймөкөөн эҥэр баран ити сүрдээх улахан атыһыттар Кривошапкин иҥин атыһыттар бааллар ол дьоннор кытта кэпсэтэн кини хайаан бу аччыктааһын таһаарбатаҕа. Үрдээх улахан өҥөлөөх бу аҥаардас бу биһи саха интеллигенциятыгар эрэ туохтаабакка хуругар эрэ засиклис буолбакка барытын бары өттүнэн көрүөххэ наада Өксөкүлээҕи. Бары өттүнэн киһи быһыытынан ол гынан баран кини хаста да ойохтоно сылдьыбыт ол туга кэмэ буллаҕа дии били туохтуу сылдьар киһи кэрийэ сылдьар киһи хаан баар кэрийэ сылдьар киһи туга элбэх онно манна чугучуга ол иһин билиҥҥинэн эттэххэ сүрдээх киэҥ санаалаах киһи бу биһиэхэ Хачыкаакка олорон сүрдээх улахан айымньылары суруйбуттан биһи киэн туттуохтаахпыт уонна бу Дьүлэй нэһилиэктэрин кытары туох Дьүлэй, Дьохсоҕон нэһилиэктэрин, Таатта нэһилиэктэрин кытары биһиги аймахтыы курдаһананыахтаахпыт. Бу Өксөкүлээх биһиэхэ олорон бүтүн саха литературатын төрүттэспит киһи, сэбиэскэй саха сэбиэскэй литературатын туохтаабыт төрүттэспит киһи бу биһигини, качкааттары бу манна ааттатара сүрдээх улахан суолталаах. Оҕолор өйдөөтүгүт ини? Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт күнүгэр кулун тутар 16 күнүгэр биһиги Сэбиэт Кулаковского Өксөкүлээх сардаҥата акцияҕа кыттабыт уонна дьэ билигин чүмэчибитин уматыахайын. Өксөкүлээх сардаҥата сандаара турдун.